Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws thoob rau lub ntiaj teb ntawm no. Peb tau los ua neeg ib zaug rau lub ntiaj teb ntawm no, kuv twb hais yav tag los lawm hais tias peb cov neeg uas yug xyoo 1900, yug 1900 ntawd mas yog leej twg? 1900 no ces yog kuv pog kuv yawg lawv thiab kuv niam kuv txiv lawv. Kuv txiv mas yug 1920, ho kuv niam mas yug 1922. No yog piav txog kuv niam kuv txiv lawv phaum neeg uas kuv mas kuv muaj ob leeg txiv os. Kuv txiv uas yug kuv tiag tiag mas nws yug 1890 pes tsawg ntawd lawm. Ces xyoo 1955, 1955 ntawd, koj muab suav ua 60 xyoo, thaum kuv txiv tag sim neej kuv txiv muaj 60 xyoo, ces koj muab 1955 ntawd laub tawm 60 xyoo ces koj mus paub tias kuv txiv yug 1800 pes tsawg no, lub ntsiab na qhov no na. Yog kuv txiv, tus uas yug kuv, kuv txiv Hmoob Vaj na. Ho kuv piav txog kuv txiv uas tus uas tu kuv loj hlob, es kuv niam coj kuv mus ua neej rau hauv kuv txiv tus tu kuv loj hlob thiab tso kuv kawm ntoj kawm ntawv. Ces kuv txiv ntawd yug 1920, ok. Ces kuv niam yug 1922, nws yog li no. Es kuv hais cov lus no rau nej mas kuv hais tias peb phaum neeg uas thaum yug 1920, 900 ntawd los mus txog rau thaum 1975 ntawm no, ces kuv suav hais tias phaum neeg 1900 ntawd los txog rau 1975 no, ces peb yug los ua ib tiam neeg xwb. Los yog tiag tiag mas nws muaj ob peb tiam neeg nyob hauv lawm, rau qhov pog yawg lawv cov yug ua ntej 1800 ntawd, ces lawv los tag sim neej yog 1950 tawm 60 tawm ntawd. Ho cov uas yug 1920, 1900 los rau 1920 ntawd, ces lawv los tag sim neej rau 1200, tsis, 2000 no na, 2000 ntawm no, 2010 tawm ntawm no, ces lawv los tag sim neej rau ntu ntawd. Ces peb cov uas yug 1940 tawm 50 no, ces peb los rau lub sij hawm ntawm no, ces peb muaj 70 tawm xyoo, 80 xyoo los mus thiab. Nws zoo li no. Tiam sis mas qhov kuv piav li no rau nej yog kuv yog vim li cas thiaj piav? Kuv piav hais tias suav ua phaum neeg uas peb pom ntsej pom muag, es peb yug los ua neej ua ib ke, thaum 1900 ntawd peb tseem pom lawv cov laus laus lawv cov hluas ib nrab neej ua neej los mus txog ntua rau 1900, los txog ntua rau 2016, 17, 18 no, ces peb pom lawv cov ntsej muag nrog peb ua neej ua ke. Ces suav hais tias lawv thiab peb yog ib tiam neeg los ib phaum neeg uas peb muaj txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev lom zem, txoj kev sib fwm sib saib taus raws peb kab li kev cai, raws peb haiv neeg na. Nws zoo li ntawm no. Tiam sis cov uas yug xyoo 1975 tej ntawd rov qab los rau niaj hnub nim no 2024 no lawm, ces lawv cov ntawd yuav nyob tuaj mus txuas mus rau tiam tom ntej lawm. Lawv nyob mus rau tiam tom ntej lawm, ces lawv cov ntawd yuav nyob mus li ze, yuav yog 100 xyoo tom ntej, ces lawv mam li tag lawv tiam nyias muaj nyias tiam, ob tiam sib txuas los peb tiam sib txuas ntawd, tiam sis peb suav hais tias yog ib tiam xwb, ib sim neej xwb no. Vim rau qhov lawv cov yug 1800 pes tsawg ntawd los thiab 1900 ntawd los peb tau nrog lawv noj nyob ua ke, tau sib tham tau sib hais lus, ces tau sib cob sib qhia kev ua neej. Ces peb ua neej los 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 txog lub caij uas peb cov uas yug 1940 tawm rau 50 ntawd, ces nrog lawv ua neej ua neej los mus txog rau cov uas yug 1960 tej no los nrog peb ua neej los thiab. Ces yog li ntawd ces peb thiaj li paub tias peb cov neeg no peb ua lub neej los zoo li cas hauv lub ntiaj teb ntawm no. Peb sib pom, peb sib paub, peb sib txheeb sib ze, peb mus los sib cuag, peb ua neej lom zem ntws pem toj nram taug, thiab lub xam khum, peb hu ua xam khum vat thab nab tham, lub caij ntawd ces peb yeej cim tau tseg cia rau peb lub siab lub ntsws tau laum los mus li. Tsis hais kev khwv noj khwv haus, dab xej thab kiv, tsis hais kev kawm ntaub kawm ntawv, dab kas xwb xam, los yog dab kev uas kam teb kev chaw los yog kas moos, nws zoo li no, thiab dab kas sib ntaus sib tua, los peb hu ua kas laub, nws zoo li no. Ces peb puav leej koom siab koom ntsws, peb ua lub neej sib txuam, sib ntxuag pes yos ua ib ke li no los mus txog rau lub sij hawm ntawm no. Ces peb tig rov qab saib qab, ces peb cov neeg uas peb nyob sib xyaw, sib nphoo pes ntxuas li ntawd los rau tam sim no, ces cov neeg ntawd sib lawm tag li, tshuav cov tsawg lawm xwb. Ces yog li ntawd, ces tiam peb lub neej ntawd kev noj nyob zoo li cas, es peb xav txog peb nco ntawd, cov ntawd tag lawm zuj zus, tag lawm zuj zus, tag lawm zuj zus, nws zoo li no na. Ces yog li ntawd txhua tsav txhua yam, kev kawm txuj kawm ci, khwv noj khwv haus, kam teb kev chaw, kev coj xam xa nam, kev ntseeg, kev ua neej ua tsav, ua phooj ua ywg, sib hlub sib raug zoo ntawd, ces yuav los mus xaus tag cov tiam neeg no. Ces cov tiam tshiab yuav los mus repeat, yuav los mus lawm toob lawv lub neej tib yam nkaus li, kas xwb xam, kas ham hias, kas pes caub pes nais, lwm vas kas laub, kas xoom kham, kas moos, tham xej thab kiv, thub xeej thub yam, txhua txhua yam no yuav txuas mus rau lawv tiam neeg tshiab tom ntej no, uas hnub peb thawj thawj phaum thawj tiam ntawd ntsiag thiab ploj, tsis muaj ntsej tsis muaj muag nrog lawv ua neej tas lawm, ces lawv ua neej txuas mus rau yav tom ntej. Ok, hnub no kuv hais cov lus no kom peb Hmoob sawv daws nyob thoob lub qab ntuj ntawm no, koj thim xav na, koj lus Nplog hais tias koj twj tua na, koj yuav tsum muaj lo lus awakening, wake up, los mus ua neej es koj thiaj li muaj lub siab txawj xav, paub txog peb lub neej mus los li cas zoo li cas zoo ntawd na. Peb twb tsis los tham txog cov tiam uas yug 1800, cov tiam uas yug 1700, cov tiam neeg uas 1600, cov ntawd rov tom ub, lawv tej cim meej tsab ploj tag, lawv tej ntsej tej muag peb cim tsis tau. Yog leej twg muaj txoj hmoov es vam meej rau tiam xab maim thaum ntawd, ces yeej tseem thaij tau qee tus tib neeg ua daim duab tseg cia tias xab maim ntawd cov poj yawm txiv txoob lawv lub ntsej lub muag zoo li cas, nws zoo li ntawd na. Kom nej to taub li no. Ces yog li ntawd mas uas nyob li thaum ub peb muaj, thaum ub Fab Kis tuaj rau peb teb chaws Los Tsuas, ces Fab Kis tuaj tsa cov nom cov tswv, rau qhov peb lub teb chaws no mas, peb lub teb chaws Los Tsuas mas ua neej tsis muaj rule, ua neej tsis muaj qaub, ua neej tsis muaj lab biam vij nais, ua neej tsis muaj phom ntxhab phom nyaus, ua neej tsis muaj qib siab qib qis, ces ua raws lub hwj chim a loos kev nkag siab ntawm tus tib neeg xwb. Ces yog li no ces ua li ntawd puag tom ub los. Ces yog li no ces peb tsuas muaj kev sib txov, sib txuv, sib ntaus sib tua no. Kuv piav tsis yog Hmoob na, kuv piav txog peb xaj neeg Nplog, peb xaj neeg Nplog puag xab maim nyob rau Suav teb uas Tas Lis Fuj, los mus rau Moos Theej, Khoom Npus Loos lawv los mus rau xab maim Xias Mais, Xias Doos, Xias Tooj, txhua tsav txhua yam no na, los mus rau xab mais no lawv los Nplog los txeeb lub teb chaws Mees Suas kav ua lawv tug, es mam li tauj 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 los mus txog rau nim no Xu Vas Nas Kham Phum, mus rau Cob Fab Nkoj lawv cov no, Cob Xam Xem Thais lawv cov no los mus txog rau, txuas txuas los txog ntua rau Cob Si Xab Vam Voos. Ces yog li ntawd ntug neej Cob Si Xab Vam Voos rov qab rau tom ub ces yog lawv kev sib ntaus sib tua, koj tsis zam kuv, kuv tsis zam koj, koj tsis txuag kuv, kuv tsis txuag koj, sib ntaus sib tua li ntawd tau los mus li. Nplog lub neej zoo li no. Yog yuav kom kuv los muab detail tias xyoo twg leej twg ua dab tsi, xyoo twg leej twg ua dab tsi, yog kuv los ua qhov ntawd mas hnub no ntshe peb tham tsis tag na, tab sis kuv yeej ua tau thiab. Zaum no peb los mus piav txog li teb chaws Suav na, teb chaws Suav thaum ub mas lawv li muaj cov emperor, cov ua huab tais los ua nom ua tswv kav teb kav chaw no mas, koj kav koj zos, kuv kav kuv zos, koj kav koj ciam teb, kuv kav kuv ciam teb, ces lawv tsuas muaj sib ntaus sib tua, tsis sib txo hwj chim, tsis paub txoj kev sib hlub sib hwm sib saib taus li, sib tua sib tua sib tua sib tua los mus txog rau lub xab mais ua nim no Kuv Meej Tam ntawd no ces mam li los mus ces npaj no Mao Tse Toos mam li paub tias tag nrho cov lav kas kev coj noj coj ua sib ntaus sib tua li no mas yeej yuav tsis ua tau peb los mus thob hoo peb lub teb chaws los ua ib xaj neeg li ces yog li no Mao Tse Toos thiaj li muab tus lav kas communist los coj es nyob lawj tua tag nrho cov kev, cov emperor kav teb kav chaw ntawd, kom muab lub teb chaws Suav thob hoo los ua ib lub teb chaws kom tau nws zoo li no. Ces tus qauv ntawm lub teb chaws Suav ntawd los mus txog rau lub teb chaws Nplog, ces peb cov nom tswv Nplog uas sib ntaus sib tua xab mais puag thaum Xu Vas Nas Kham Phum los puag thaum Khom Npus Loos lawv los mus txog rau Cob Fab Nkoj, lawv los mus txog rau Xam Xem Thais, lawv mus txog rau Cob Xu Li Nyaj Voos Xam, los txog rau Cob nim no Xais Nyaj Xej Tham Thib Laj lawv cov no, los mus txog Cob A Nub Voos. Tej no huv tib si kuv piav ib tug nom ib tug nom ib tug nom los ces peb yuav siv sij hawm ntau zaug thiab ntau as thiv ntau lub hli los kawm, peb thiaj li yuav los to taub tej ntawm no na. Es kuv piav qhov no rau nej yog lub cub poj xoom yog dab tsi? Vim tias phaum neeg peb ua neej no los yuav xaus zuj zus zuj zus yuav tag. Ces peb xav tseg cov qub cim meej tsab laj lim plab plawv tswv yim kev ua neej dhau los ntawd coj los ua hauv kuab tshuaj ua daim iav tsom rau yav lub neej tom ntej, rau nej cov Hmoob tiam ua no yuav ua neej mus tom ntej, kom nej thiaj li paub tias peb los muaj ua pab xab npaum li cas lub neej ntawd na, lus Nplog hu ua pab xab no, peb los ntsib yog kev yog ncua, ntsib nab ntsib qav, ntsib kev teeb meem ib siab ob qig, kev khib kev nkhaus, kev zoo kev phem, kev txom nyem tau zoo, kev nyiaj tshaib yoo nqhis, kev tsov kev rog zoo li cas, thiab kev tswj teb kav chaw ua nom ua tswv qeb twg rau qeb twg, peb ntsib tag los mus txog rau tam sim no peb phaum neeg laus no lawm. Yog kuv hais cov lus hnub no vim rau qhov kuv hlub txog hais tias tsam peb cov Hmoob no lawv ho tseem muaj cov qub hlwb, cov qub kev nkag siab, cov qub culture, cov qub nim no traditional, cov qub noj nyoos haus txias, cov qub uas nim no kev txiav txim siab, hlub tsis tau, hlub tshua tsis nyog ib leej tus twg ces ua lub neej li yav tas los ces nej Hmoob lub neej no rau yav tom ntej ces yuav tsis paub pib qhov twg li lawm. Ces yog li no mas kuv hlub txog peb cov Hmoob kuv thiaj hais hnub no. Kuv hais hnub no yog kuv hais los qhia rau kom peb nco ntsoov hais tias uas muaj cov Hmoob uas sawv los ua Hmoob teb chaws yog, thiab muaj cov Hmoob sawv ua Montagnard Hmoob, lossis muaj cov Hmoob Caub Fab, lossis yog ho muaj tus puav Hmoob ho los ua cov kam teb kev chaw, lossis ho yog muaj ib txhia Hmoob los nrog Nplog ua kam teb kev chaw, nws muaj ntau ntau yam zoo li no. Ces sawv daws tsis paub txog qhov no ces sawv daws yuav muaj teeb meem loj rau yav tom ntej. Thiab tsis tas li ntawd los tej neeg sawv daws yuav tsis sib hlub lawm, lawv sawv daws yuav tsis paub lawm. Tab sis hnub no kuv los piav mas piav kom nej sawv daws, tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, Hmoob Thaib, thiab cov Hmoob tshiab uas tawg mus nyob thoob lub qab ntuj ntawm no huv tib si, kom nej nco ntsoov peb cov lus, kuv cov lus. Peb yog Hmoob dab tsi nyob lub ntuj lub teb twg los nco ntsoov tias peb hlub hlub peb cov nyuag Hmoob li. Txawm coob thiab tsawg, ntse thiab ruam, muaj txiag nplua nuj thiab pluag thiab kub, nws muaj xib am naj ua nom ua tswv lossis ua luag tauj luag qhev los peb tseem hlub tshua txog. Ces yog li no peb thiaj li xav hais, kuv thiaj xav hais cov lus no rau nej, kom nej nco ntsoov txog li ntawm no, es nej thiaj li paub qee nej lub siab, paub los ua neej nws zoo li ntawd. Vim niaj hnub no peb saib cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb mas lawv tsis nco qab tias lawv yog neeg li lawm. Lawv tsis nco qab hais tias lawv muaj txoj sia ua neej no es muaj kev neej kev tsav es muaj vaj tsab los xeem Lis, muaj txhua txhua xeem neeg thiab. Peb los yug nyob hauv luag daim av Nyab Laj no, luag daim av Nplog dav Suav av qhov txhia qhov chaw ntawm no, peb yuav tau sib hlub es peb fwm peb saib peb tau rau peb haiv neeg es peb tsum muaj txoj kab li kev cai peb sib, peb ib tug hlub ib leeg, ib leeg pab ib leeg es peb thiaj li yuav los ua tau ib cov neeg. Peb yuav tsis nrog luag muaj xaj, yuav tsis nrog luag muaj teb chaws ua peb tug. Tiam sis yog peb txawj sib hlub thiab peb txawj sib pab thiab peb sib hmov tshua thiab peb zam ntawm txoj kev yuav ua rau peb muaj kev lus Nplog tias tais dab, lab khab lossis tais dab hais no mas ua kom peb muaj kev tuag es kom peb tu noob, kom peb raug luag tsim txom es kom ploj mus, kom peb zam dhau tej ntawd ces peb thiaj li yuav zoo ib hnub tom ntej. Nws zoo li no na. Es yog no mas nej sawv daws nyob ces nej hais tias peb lub teb chaws no peb txom nyem dhau ces tsam no hlub tsis tau leej twg thiab ua tsis tau leej twg, koj tsis nrhiav tiag koj tsis ua tiag koj tsis tau noj tsis tau puv plab tsis tsau. Tias o tsam no ces neeg Hmoob no ruam ruam peb yuav tau nom tau tswv no peb tau noj ces ua zoo zoo noj li xwb ntag, ua zoo mus li xwb ntag no ces tsis ua ces tsam yus poob los zoo li lawv no ces yus noj yus tas zaj tas zog mus li tom ntej lawm xwb ntag. Tsis muaj kev twj tuav, tsis muaj kev nim no xeev xav rov qab los rau yus haiv neeg, nws zoo li no na, nws zoo ntawd na. Es qhia qhov no rau nej. Muaj ib txhia mas lawv yuav xav tias o peb li peb ua kam teb kev chaw thiab peb ua Hmoob teb chaws thiab peb ua Moos Tas Nyas ua no mas yog vim peb hlub Hmoob peb thiaj ua, tab sis mas tsis paub, lawv twb tsis paub lawv cov lus. Qhov ntawd yog lawv nrhiav kev kob huam, kev tu noob, kev txaus luag ntiaj teb sawv daws ntxub los mus ua kom Hmoob ploj ntsiag tag lub ntiaj teb ntawm no mus los lawv tseem hais tias lawv yog cov hlub tshua, lawv yog cov Hmoob tsav haiv los yog tsa haiv los yog ua li ntawd. Txoj kev ntawd txoj kev yuav tu noob, noob qes luaj taus daj luag yuav muab hlais tu noob rho. Lawv tsis paub lawv tsis ua li ntawd. Kuv piav li no rau nej vim rau qhov tias xyoo 1980 tawm ntawd kuv tau mus rau Suav teb na. Kuv mus rau Suav teb mas kuv mus kawm txog kab li kev cai Hmoob lub hauv paus chiv thaum ub los mus tias nim muaj huab tais Hmoob npaum li cas, nim muaj txiv yawg lawv npaum li cas, Hmoob lub neej nim npaum ub npaum no es luag tej los mus nyob rau sab teb chaws sab qab teb ib yam li Nplog mus rau Nyab Laj, Phab Mab, Thaib los peb hu ua sab Xov Tshoj. Peb nim nco txog peb tej kab li kev cai poj yawm txiv txoob ua puag pem Suav teb los mus no ces peb tus twg tuag es peb nim xa taug qab taug kev rov qab mus rau puag pem no na. Ces muab qhov pem ua lub hauv paus txhawv hauv paus Hmoob tshov tsuj tshov npuag, ces thiaj li mus ua twb zoo kawm ua twb zoo nrhiav. Ces zaum no mus ces mus ntsib tej nom tej tswv uas tswj teb kav chaw Suav ntawd ces ho mus ntsib rau tej nom tej tswv uas Suav muab rub los mus nrog Suav zaum rooj zaum tog kom pab tswj rau cov Hmoob kom ho nyob tiaj nyob tus thiab. Ces mus kawm txog lawv tej kev uas lawv ua neej, lawv sib ntaus sib tua, lawv nyob hav zoov hav tsuag, lawv ua cob fab, lawv ua cob fab, cob fab no mas yeej ua puag pem Suav los li os, tsis yog ua Nplog teb xwb os. Vim lawv muab ua Hmoob no mas Hmoob ua cob fab no mas vim los ntawm tib lub hauv paus los xwb na. Yog kev cai dab qhuas na, kev cai dab qhuas uas yog hu ua kev txheev dab txheev qhuas thiab cov mus nrog cov tuag sib tham thiab cov tuag los hais li cas thiab muaj moo xa mus xa los li no. Ces lawv cov Hmoob uas sawv sawv ua cob fab es ua es Suav ntxub ntxub es nrog Suav sib tua sib tua sib tua Suav tsis txuag lawv, lawv los lawv tsis txuag Suav li, tua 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 tu noob ces nyoo ces thaum ntawd nyoo, ces Suav thiaj li los muab hlais tsis pub hnav ris tsho zoo, ces Suav thiaj li muab hlais noob qes tsis pub kom ua muaj cov tub los ua neej lawm. Yog lawv pheej piav txog cov niag poj yawm txiv txoob tuag ua dab lawm, rov qab los qhia lawv tias ua nej ua li cas, peb yuav tso huab tais ntuj los kav nej, niam txiv huab tais ntuj, niam txiv hu Vaj Hmoob yuav los kav nej, tswv ntuj yuav los kav nej. Lo lus tias caub no mas lus Nplog na, caub no mas hu ua tswv no, ho fab no ces yog ntuj no na, ces yog tswv ntuj no na, tswv ntuj los hais tswv ntuj los ua no na. Hmoob muaj qhov zoo li no, ces Hmoob thiaj siv cob fab ntawd, cob fab no mas yog Hmoob ua li no. Ces Nplog nug ces Nplog kawm tau Nplog thiaj nug tias nej cov uas ua ntawd nej lus Hmoob hais li cas? Peb hu ua tswv ntuj, peb hu ua niam txiv huab tais vaj Hmoob, peb hu ua luag, hu ua luag no thiab xwb, lawv tsis muaj lub npe tias luag no xwb na. Luag los hais, luag los hais. Ces Hmoob mus ntseeg tib co no, cov Hmoob ruag ruag uas tsis yog neej thiab ho tsis yog tseem tseem neej, tab sis ib kuag dab no na. Nws ho tsis yog tseem tseem tus dab thiab, nws ho tseem noj zaub noj mov ib kuag neej nrog thiab. Ces lawv cov hlwb ces cov zoo li no xwb na. Ces lawv thiaj li ua caub fab. Thaum ub cov Hmoob Vwj ua caub fab Paj Cai lawv cov los, thaum ntawd luag yeej tis lub npe, nim no mas Nplog communist mas lawv los ntxeev teb chaws ces leej twg sawv ib tug li ntawd ces ntab ntxais a xais qhov ntawd ua luag tias dej hlob zoo dauv cav no yog. A xais qhov ntawd los fwb phu pab thab nas rau tias nej yeej meem rau siab ua no ces luag ntiav cov no qhuab tuaj cov no tog kom lawv ua tas zaj tas zog qhov ntawd los pab kom lawv muaj teb muaj chaw no xwb na. Ces lawv nim mas rov qab los mus fwb phu dag tias o, nim no mas peb koom caub fab Paj Cai mas nws keej npaum li cas keej npaum li cas no ces muab lawv qhov lawv ntseeg ntawd ntxias kom lawv mus ua rog tua yeeb ncuab nws zoo li no na. Cov xim thoo koo mab dam lawv cov no tib yam nkaus li no na. Nim no nej ntsia tias thaum peb poob teb chaws no mas peb cov nav loob li Kham Tws Sa Nub Npas los mus rau Kham Lab Nom Kaub los mus rau dab tsi Tha Ta Vas Las Xas Xab lawv cov no los mus rau coob leej ntau tus los mus rau cov no ces los liab los los ntxias lawv kom lawv yog tog tom no lawv muaj popular heev, lawv loob pheej zoo thiab das heev ces kom lawv los hu zaj nkauj uas Nplog liab teej tias yuav tsum ua no peb thiaj xaiv txhab nab, ua no peb thiaj yeej los mus ua li no, yuav tsum los txhawb nqa tias lub dws ntaus mas yog lub uas pab peb, peb thiaj li ua neej tau, peb thiaj pom kev, peb thiaj ua tsov ua rog muaj yeej no ces muab cov niag ntawd ntxias los hu Nplog liab cov nkauj tag ces cov niag ntawd tawm mus qhov twg ces luag tsis ntseeg cov ntawd tias nej tsis yog Nyab Laj no ua cas nej ho mus hu lawv cov nkauj no ces muab lawv ntxias kom lawv los ua sib ntaus sib tua sib ntxub li no. Ces cov Nplog ntawd tawm tuaj ces cov neeg phaum tshiab ua tsov ua rog ua kam teb kev chaw ces tsis ntseeg cov ntawd li lawm. Ces cov ntawd tsuas lam hu nkauj xwb nrog luag nyob los luag yeej tsis ntseeg tias cov niag no ib txwm ua xiv txhem li phaj los mus lawm ces lawv yeej tsis mloog peb lus thiab lawv tsis ntseeg cov ntawd li. Ces qhov no yog qhov mus tsis tau ces cov neeg ntawd ces nws yuav maj mam ploj zuj zus txog hnub nws lub a nyuj tag nws pais xwb. Ces luag tus lav communist mam li loj tuaj, luag tus lav uas yuav ua neej mam muaj tuaj. Nws zoo li ntawm no. Yog cas kuv los hais cov lus no rau nej? Kuv hais cov lus no rau nej yog kuv xav kom peb cov Hmoob uas tias Hmoob teb chaws, kom nej twj tua na, kom nej xav li kuv xav no na. Tag nrho lub ntiaj teb qab ntuj yog nej tseem mus ntseeg cov Hmoob caub fab, nej tseem mus ntseeg cov Hmoob uas kam teb kev chaw, hais tias Hmoob teb chaws, nej tseem mus ntseeg cov uas ib pam neej ib pam dab li uas Siv Yim Ntuj Neeb lawv cov no, ces nej pab neeg no ces tas lub ntiaj teb qab ntuj no tsis nab thwm tsis yuav nej, rau qhov luag hu nej ib nrab neej ib nrab dab no na. Ces nej txog txog luag ntxub li yog neeg tab sis ua cas mus ua dab no na. Luag tias ua cas ho tsis ua dab ho tseem pheej yuav los ua neeg thiab no ces nej nyob nruab nrab ces ntiaj teb qab ntuj tsis muaj leej twg accept tau tias nej yuav muab nkag tau rau luag lub xam khom kev ua neej no na. Nej sim ntsia nyob li nim no Xeeb Xyooj ntawd cov no na. Amelikas no nej twb tsis to taub tias Amelikas no mas yog cov neeg twg nws xav mus ua kam teb kev chaw nws mus ua dab tsi mas nws yuav ua nws yuav ua das nws no mas luag yuav tsum muab nws ntes muab nws kaw rau qhov rau tswv yog luag, lub teb chaws yog luag, kam teb kev chaw yuav mus tau mus tsis tau yog luag ua mam ua, luag tsis ua leej twg cia li sawv los ua, muab luag lub ntsej muag coj mus plhis nthuav rau lub ntiaj teb tias kam yog Amelikas diam los Amelikas teb diam muab luag lub npe mus ua tsis zoo li no, luag yuav tsum muab nws lab ngas no mas txhais tias muab nws txov kom ploj tsis muaj suab nrov mus li. Nws zoo li ntawd. Kom nej to taub ne, nais phoo Vaj Pov li cov no twb mag mag tib qho no thiab. Yog tias yog lawv tsis nrog peb xoom thoob ua ib ke lub tswv yim es mam li muab cov hej phum tseeb tseeb los rau peb ntsia peb pom peb luj tau tias cov kev cai no yog phiv lav kas oos kas txhaj pob txha txhaj number dab tsi number dab tsi dab tsi lawm no ces peb mam li ua ntaub ua ntawv peb mam li xa neeg delegation mus hais rau lub teb chaws uas nej nyob ntawd hais ntawd kom nyob sib haum xeeb kom yuav tsum tau txhim kho. Yog tsis haum xeeb no ces hais ntau thiab ntau ntau thiab ntau ntau thiab ntau ho tseem muaj kev sib ntaus sib tua nqaij ntuag ntshav nrog rau ub rau no no ces luag yuav ua kam teb kev chaw yuav ua kas muaj kas mus kev sib ntaus sib tua los yuav yog tom qab kev warning ntau ntau lwm ntau hais es los phiv tag cov kev maim nyob hauv kev maim nyob hauv oos kas txhaj pob txha txhaj ces hnub ntawd luag mam li prepare tus phem yuav change tus peb hu ua regime no yog change lawv txoj kev coj noj coj ua, haiv neeg ntawd thiaj nyob tau nrog lawv. Nws zoo li no na. Ces yog tias yus mus ua yus li ntawd no ces luag yuav tsum tau muab koj coj mus lab nkav cia. Lo lus lab nkav no mas tias muab koj xauv koj lub a na khov, kaw tsis pub kom muaj dab tsi koj ua tau dab tsi cia lawm. Nws zoo li no. Yog tias luag tsis tua koj los koj yuav tsum nyob li ntawd mus until luag mloog tias ntiaj teb ntsiag mus to, ho seem koj qw qw ntawd tsis hnov qw tsis hnov ntab ntws lawm no ces luag ntsuas tias 10 xyoo 20 xyoo tsis hnov piav zaj ntawd txog li lawm no ces luag mam li rov qab los khoob khuab koj case. Ces luag mam rov qab los hais tias koj case ces zoo li yog peb coj mus kaw txog tam no los zoo li peb tsis pom ib qho dab tsi tseem ceeb, ces peb tso koj tawm tau lawm es tab sis mas koj mus koj txhob tham koj cov qub lus lawm na. Hais no, nej tsis to taub ces nej xav tias ntshe qw tas zaj tas zog ces zoo li no ces tsis tau. Ib yam li lawv thaum ub Paj Kaub lawv no, yog lawv nyob teb chaws Nplog ces lawv sawv los ua cob fab ces thaum peb khiav peb tawm Looj Ceeb na yog hnub vas thib 14, 15 peb tawm Looj Ceeb ntawd se nim no peb cov phom loj mas cov cob fab los hais tawm mus ho peb cov mus txwv phom loj phom me mas lawv xuas peb cov tsheb kav kos mus thauj mus nkaum mus zais hav zoov os. Lawv thauj tej roj Exxon mus tias no mas lawv mas luag luag peb kawg li mas hais tias zaum no peb tsis ntseeg lawv mas zaum no peb yuav khiav poob teb poob chaw mas lawv yuav nyob ua tswv teb tswv chaw. Tom qab no lawv txom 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 nyem tshuav tuag thiab twb tuag yuav tu noob lawv mas lawv mam tsa tes quaj thiab thov rau lub ntuj, thov rau Nais Phoo Vaj Pov, thov rau Amelikas kom tuaj pab tuaj cawm lawv. Yog vim tib qho nws lub tswv yim ruam ruam puag thaum ub xwb na, nej puas paub? Cov mus tua rau puag tom Thooj Hais Hias, puag tom Meej Xwm, rau puag pem ub lawv khiav los ko taw lwj tag es los poob dej los tuag tag ntawd. Yog vim li cas? Nais Phoo Vaj Pov yeej tsis xav ua rog li lawm, twb tag lub caij lawm. Xam nyas nyob rau Suav teb twb muaj kev xam thib phaj lawm, hauv Nplog twb muaj xam thib phaj lawm, tsis muaj sib tua, tab sis lawv tias lawv muaj muaj hwj chim mas luag tua los tua tsis tau, ho luag tshoob maj ces tuaj mas maj ces tsis tawg li ntag mas lawv yuav mus ua no ces Nais Phoo Vaj Pov, rau qhov lawv yeej tawm tsam Nais Phoo Vaj Pov, Nais Phoo Vaj Pov no yog ua txoj laj kam teb chaws raws li nom tswv lav thab npas Nplog txoj cai, fuab tais Nplog txoj cai ua tuav lub neej nim no luag hu ua xaj xas xas nas phaj maj has kas xas las thaj tham maj lus lej khuam vas thas nas tham vos. Luag mas txhua tus nom tus tswv luag mus haus dej dab hais tias yuav los ua tsib nqe lus no mas kom tiav no ces luag ua raws tus laj kam lav thab npas. Ho cov niag ruam ruam ntawd ces lawv mus ua tej ntawd ces zaum no lawv tseem los tawm tsam Nais Phoo Vaj Pov thiab, Nais Phoo ho yuav tso npos muab lawv tua kom tag los lawv ho yog yus neeg thiab. Nws ua li no ces lawv keej keej cia lawv mus lawv, lawv mus lawv thiaj mus puas tsuaj tuag tas. Nyob li cov uas nim no raug mus pov npos puag tom dab tsi Pham Khaum tod na yog puas yog? Tej ntawd lawv cov ntawd na, peb cov no yog cov uas nyob rau lub caij ntawd, thiab peb yog cov khiav cov dej num ntawd na, hais tseeb tseeb rau nej li ntawd. Yog Ntxoov Lis lawv cov no na yog vim li cas ua li cas ces peb yog cov paub tag nrho. Tej no puav leej yog lab maj yus tus nom Hmoob uas saib yus thiab, lab maj lav thab npas txoj kev cai thiab, ho lab maj Amelikas txoj kev cai tuaj pov khoom yus thiab, mas yus muaj yus tswv yim cov luag uas ntawd los qhia mas yeej tawm tsam tag xwm faj puaj meem, nws zoo li no na. Hnub no kuv hais li no rau nej Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, yog nej mus rau seem uas poj yawm txiv Txoob thiab txiv huab tais ntuj thiab niam txiv Vaj Hmoob thiab luag cov uas los qhia peb thiab luag cov Hmoob teb Hmoob chaw no ces nej ces kawg yuav tu noob mus li xwb na. Kuv hlub txog nej tias tiam no lwm tom ntej yog nej tsis mloog peb cov lus no ces nej yeej tsis muaj thaam tawm li. Thaum ub Zoov Zuag lawv cov no yog Vaj Tswv Cim lawv cov no thaum ub na, lawv tsis txawj hla tshav nyob hoom na, peb cov tas npluaj no peb tseem tua phom kom lawv khiav tiag kom dhau nyob hoom twb yuav tsaws tseem los hla no na. Nej puas paub li ntawd? Nws yog li no lauj, mas nej tsis txhob mus ntseeg cov neeg ntawd, nws tsis muaj education, nws tsis tau phaj lab kas dab tsi yuav los mus kawm tiav rau kaud maim lav thab tham mab nus nyob hauv dab kas thab ham dab no, kaud maim a nyas, kaud maim them, kaud maim ub yau no txhua yam nws twb tsis tau paub kiag li. Kaud maim thab ham nws twb tsis paub thiab, kaud maim lav thab tham mab nus heem xaj nws twb tsis tau paub tag nrho li thiab. Thiaj li los ua tej li no, nws mus ua cob fab nws twb tsis paub teej tab lab dab, lab dab kas pov khoom pes lab dab es yuav nrhiav qhov fuaj qhov twg energy qhov twg peb ua rog ua rwm kom muaj lab thaj, peb hu ua laj nyuj thaj vib thi dab tsi nws tsis muaj hlo li ces, o, zoo nkaus tus nas kov uas kawg tau qhov kawg lawm ces tig rov los tom, tus dev uas caum tig laj kab lawm ces tig rov los tsej rov los tom ncaj dab tsi tom dab tsi, luag cev qws tuaj tom qws, cev pas tuaj tom pas, ncaj khaub ncaws tom khaub ncaws, ncaj plab hlaub tom plab hlaub xwb, tab sis mas nws ua tsis muaj qauv, tsis muaj ruj, tsis muaj laj. Nej txoj kev Hmoob yog tus noob yog tib qho Hmoob sawv los ua kam teb kev chaw pab pab npos npos, pab pab npos npos vwm vwm. Kuv hais li no rau nej yog vim li cas? Kuv mus rau Suav teb, mas cov nom tswv Suav lawv yuav piav rau qhov no rau kuv, lawv tseem muab lub nkoj thauj kuv mus rau pob tom plawv hiav txwv na, mas lawv mam mus piav ab thib npais tias nej Hmoob lub cim meej tsab los mas nej tsis follow rule no na. Nej puas paub qhov ntawd mas? Lawv ua neej lawv tsis follow rule. Nim no nej hnov Npis Muas yom, nej hnov cov Hmoob Cob Fab los sis cov Hmoob tej kam teb kev teb chaws ntawd, lawv tseem khav tog tias peb luag Suav muab kam teb kev chaws rau peb, Suav yuav pab peb li ub li no, li ub li no. Thaum ntawd mas yog vim Suav thiab Nyab Laj sib tua na, nej puas paub? Ho cov Nplog no mas lawv a xais Nyab Laj cov kam las thab ham no tuaj pab lawv tua Amelikas thiab tua Fab Kis ces lawv yeej nyaib tsis tau tawm ntawm tus Nyab Laj hlo li ces lawv yuav tsum nrog Nyab Laj ua ke. Ces zaum no ces lawv sib txeeb am naj ntawm Suav thiab Nyab Laj no ces lawv thiaj sib tua, ces cov Nplog no qhau tag mus rau Nyab Laj puas yog? Ces zaum no Suav tsis muaj qhov twg tiag taw, tes tiag taw yuav los ua li cas thiaj li yuav yeej qhov no ces tshuav cov Hmoob uas tawm tsam lav thab npas Nplog thiab tawm tsam Nyab Laj ces lawv thiaj a xais siv cov no coj mus training es pab lawv, kom lawv ho muaj qhov chaw a xais cov no los ua hauj lwm. Ces lawv thiaj li pab thiab ntxias nej cov Hmoob xwb na, nej thiaj yog cov yuav ua tau na, nej thiaj yog cov uas peb yuav hlub peb yuav pab nej na. Ces yog li no ces nim no mus txog luag tej nom tej tswv ces nim no ces Nyab Laj thiab peb tsis sib tua lawm, Nplog thiab peb yog phooj ywg tag lawm, ok. Ces nim no ces yuav kom Paj Kaub cov num tiav ces tsis muaj ntxiv lawm, yuav kom Vaj Pov cov num ntxiv los tsis muaj lawm. Amelikas los hais tias Vaj Pov cov num los tsis muaj ntxiv lawm, dab tsi los tsis muaj ntxiv lawm. Tiam sis vim rau qhov lawv ua hauj lwm rau peb muaj txiaj muaj ntsig, peb yuav tau fwm lawv thiab nab thwm lawv. Tiam sis yuav kom hais tias yuav los ua ib yam dab tsi peb tsis ua, tsis ua qhov no lawm, vim rau tag xab maim laj xab maim dhau lawm. Hnub no kuv hais li no rau nej na, yog nej leej twg mus ntseeg cov Hmoob teb chaws, nej mas ruam tshaj plaws neeg yug los rau lub ntiaj teb no li. Kas lav kas moos nyob lub ntiaj teb no pab neeg ua Hmoob teb chaws no, lawv tsis nrog peb nyeem ib tsab kod mais li thaum peb ua rog ntawd na. Lawv tsis nrog peb kawm nyub thab kas kas laub thiab nyub thab kas thas no ci tab vij thab xaj, ci tab xaj kas moos, es yuav siv ncauj lus li cas es yus thiaj li yuav muaj kev thwj toob poos nroos kom xav tus lub kam lav on es mus kom yus muaj zog. Lawv tsis muaj tej no hlo li. Lawv sib ceg li pab dev thoob plaws lub qab ntuj no li. Koj yuav ntiav neeg tua kuv, kuv ntiav neeg tua koj, cem koj cem, yuav tuaj sib ntaus npav tuaj, caij tsheb tuaj npav tuaj, yuav tuaj sib ntaus sib tua. Qhov ntawm no tus dab poj ntxoog kiag nws twb tsis ua li no lawm, kom nej to taub lawm, kom teb kev chaw nej paub los. Nej hnov kuv hais lus rau tsib tug doctor Hmoob na yog, cov doctor ntawd yog vim li cas lawv mus ntxig taub hau nkag tau rau hauv cov Hmoob teb chaws ntawd na? Hmoob teb chaws yog siv yog npug rau Hmoob tiam no, thiab tiam no mus nej ntsia thaum twg cov Hmoob teb chaws no, ib mas lawv tuag tag, ob mas lawv laus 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 tsis muaj qab hau tag mas hnub ntawd nej mam dim lub txim yog nej ntseeg lawv na. Tsis muaj hnub nej yuav yeej ib yam dab tsi hlo li. Lawv tseem hais qhov tias yog Hmoob li xwb, yog Hmoob teb yog Hmoob chaw xwb. Mus txog luag tej nom tej tswv luag cov mab ham am naj luag hais tias Hmoob lub npau suav muaj teb chaws mas txhob tham txog li na, hais no na. Peb lub teb chaws no ces peb muaj 70 80 haiv neeg ua ke, luag tseem hais tias peb siab tsis loj no na. Amelikas teb no na tag nrho qab ntuj txhua txhua haiv no luag tuaj nyob tas lub teb chaws Amelikas npaum li no. Tsis hais haiv neeg koj paub koj tsis paub, haiv neeg uas me ua mab qus xwb los coj tuaj nyob Amelikas teb tag nrho no, luag yuav nyob kom koob pheej tag nrho rau txhua txhia haiv thiaj tias koj yog ua tau mab ham am naj vim koj cov neeg ntiaj teb no taub hau tag tuaj nkag rau koj lub xub ntiag los koj tseem hlub tau tag nrho sawv daws. Tus Hmoob ruam no nws tsuas tias Hmoob nkauj nkauj xwb no na. Nej pom lawv cov chij ces yog Hmoob cov qauv xwb, muaj qeej muaj nruas ces yog Hmoob cov qauv xwb. Tus Nplog liab los yeej tsis ntseeg nej hais tias nej muaj tau teb chaws ho, nej tus yeeb ncuab los tsis ntseeg tias nej muaj tau teb chaws ho, nej cov dab poj ntxoog uas tuag pog tuag yawg tag mus ua poj ntxoog los zaum nej qab vaj tsib taug tos mloog nej cov kam teb chaws los yeej tsis ntseeg tias nej yuav sawv tau ib lub teb chaws. Vim txoj kev tham na nej paub los? Txoj kev tham lawv cov phas xas, lawv cov lus, cov terminology, lawv cov language, political, politician ntawd na, lawv pib hais lus xwb ces out of the line of politician lawm na. Lawv twb tsis nyob lub neej ntawd li na, nws zoo li no na. Yog leej twg ntxig lub taub hau mus join cov ntawd, tus ntawd xiam piaj tas nws tiam neej na. Kom nej to taub li no, kuv piav cov lus no piav thuaj pais rau nej mloog xwb os. Tiam sis nej hais tias xav yuav detail no ces kuv mam muab video nej saib, muab detail rau nej saib, qhia vas thib hnub twg yog tham dab tsi zoo li cas rau qhov twg, nej thiaj paub tias kuv hais qhov no yog hais tiag hais tseeb. Naiv Phoo Vaj Pov paub kuv cov num os, kuv paub Naiv Phoo Vaj Pov cov num os, kom nej to taub meej meej lawm. Yog li no thiaj tsum tau hu kom txiv tub rov los sib hlub xwb ces thiaj li muaj kev mus nws zoo no lawm. Kom nej to taub ib tsoom kwv tij sawv daws. Es hnub no kuv hais li no rau nej, Hmoob lub hlwb no yeej tsis tau nyob rau qeb ua tau ib haiv neeg dab tsi. Meb tes los ua ib lub xa mab khom los Hmoob lub hlwb yeej los tsis tau txog qeb lab dab los ua ib lub association, ib lub corporation na. Txhob mus piav txog lub teb chaws na. Nej ntsia lub corporation Hmoob twg ces sib ntaus sib tua ua plaub ua ntug, ntsia lub oo kas twg Hmoob li ces sib ntaus sib tua tag zog xwb, yog vim lawv tsis paub lab ua neeg nyob lub ntiaj teb no lawm. Nej puas paub? Es yog no lawv ua li cas mus ua tau lub niag teb chaws es nyob hoom nrov vig vig vwg vwg, nais loib nais phas nais phoo dab tsi kav thaj qab teb qaum teb tas npluaj xa la vaj thiab laj mej pej xeem mas qab roob qab hav mas yuav saib kom koob pheej tag nrho txhua yam no. Nej ua li cas mus ua tau qhov ntawd? Kuv xav txog mas txaj muag kawg nkaus. Lawv cov ua kam teb kev chaw Hmoob teb chaws no, ib txhia yeej tsis tau nrog peb, kuv suav tau tias tag nrho pab neeg ntawd no na. Rau qhov kuv nyob hauv xem nas thiab kas phaj loj tshaj plaws nyob hauv phaj xoom na Phoo Vaj Pov lub xub ntiag, kuv tsis pom cov ntsej muag ntawd nrog peb tuav A kas ua rog. Tsis pom cov ntsej muag ntawd nrog peb tuav M16 ua rog. Tsis pom lawv mus npas xa kas koom loib pes tsawg khab lub qhaib twg, koom pham pes tsawg nyob rau tham thiaum twg los yog nais khej nais pham nais loib nyob qhov twg. Es nej tseem muaj lub siab ntseeg tau tias kam teb chaws yuav happen no los? Hnov deev xwb ces vwm thiab yus tsis tau mus nrog luag tham tab sis yus txaj muag yus lub ntsej muag zais rau hauv qab rooj xwb na nej puas paub? Yog nej xav ua kam teb chaws mus join Nplog na, ok, mus join Nplog xwb os. Ho yog nej hais tias nej twb yeej ntse txaus thiab paub qab hau txaus lawm, ces nej sawv los ces sau nej tus nab nyob npais me me zoo zoo ces sau cov kev txob kev phem kev tsis sib zoo tsis sib haum hauv Nplog teb no, tej lab xu txaj xu phauj tab tes ib phav ib puas xyoo puag tom ub es xaab xam ua ntej koj Fab Kis tsis tau muaj teb chaws tuaj rau peb teb chaws los txog rau xab maim Fab Kis tuaj es muaj teej taab pes lab biaj rau teb chaws Nplog, los mus txog rau xab maim Nplog ho sawv ua caub muaj laj xab vas thiab muaj lav thab npas los mus khiav teb khiav chaw los mus rau nim no saib seb kev npog phooj ntawm lawv cov Nplog cov Hmoob no zoo li cas rau li cas. Nej muab tau tej no pov thawj tim khawv ces nej los mus hais ces nim no yog tseem continue cov teeb meem ntawd ces nej thiaj yuav muaj xiv me ntsis. Ho yog tsis li ntawd ces nej nkag rau hauv ces nej ua kam teb kev chaw ces raws paj vas txaj lub teb chaws Nplog los mus li cas ces nrhiav lub teb chaws rov qab los rau tag nrho tsoom haiv neeg Nplog txhua xu ntxhaj xu phom kom peb muaj vaj huam sib txis sib luag rov los muaj teb muaj chaw, qhov no thiaj yog peb ua ncaj. Ho yog yus ua tsis tau txiv ib phav kas moos thiab coj tsis tau kas kub xaj los tiav no ces cia li mus saib seb Nplog muaj qhov twg pab twg pab twg coj tau tus lab biaj haum koj raws xab maim maij tam sim no ces mus join ua member rau ntawm luag, ces nrog luag sab laj tswv yim thiab ua lub siab dawb siab ncaj rau yus haiv neeg Nplog. Kuv tsis yog hais Hmoob na, koj muab tus siab dawb siab ncaj hlub tus Nplog li hlub tus Hmoob hlub tus pub thawj los tsuas tus neeg ib kob las huj dab tsi kom hlub li koj kwv tij ib plab yus na. Koj nrog lawv ua phooj ywg noj nyoos haus txias tau, koj mus pw hauv lawv zej lawv zos lawv tuaj pw koj zej koj zos, ua phooj ua ywg xam mab kis nam neb tiag tiag li ntag. Zoo li no hais ib nroog lus, pom ib lub goal ib lub paub maim sawv daws phab thab nas mus tib seem hais tib co ncauj lus uas sib haum xeeb tsis muaj kev sib rhuav sib tshem qhov twg li ntag. Ua qhov no mus no ces tej zaum no yog nws kev yuav sib thoob thiam thiab collide nrog rau communist thiab xes li no ces luag cov nom cov tswv luag paub nrog koj tham thiab paub nrog koj ua. Hnub no kuv hais li no na, hnub no kuv hais rau nej tias yog nej tseem muaj cov noob, cov genetic uas ruam nyob nrog nej no ces nej connection rau cov Hmoob teb chaws, connection nrog rau cov nej Hmoob Vwm Hmoob Npab. Cov Hmoob Vwm Hmoob Npab ntawd thaum ub lawv lub hauv paus ces yog lawv coj tus yaj soob lwj nyob puag Nyab Laj teb, fib kuab fib yam sab Nyab Laj teb thaum ub, nws tsis yog xam xaj Nplog na, es los mus khoj khum sab nraum no, los mus ua kev cai npab kev cai vwm rau sawv daws coj. Nws zoo li no, piav txog xwb ces pab niag no thov lawv nyuam tom xaj lub teb chaws Nplog tsis muaj tus dim kiag li. Kom nej to taub, yog vim li cas peb sib ntaus sib tua? Xu Phaj Nub Voos no nws yuav tus poj niam Nyab Laj ces nws mus ua Nyab Laj ces mus hu yawg no Hồ Chí Minh ua nws niam nws txiv na. Nej paub los? Tus yawg no Suvanna Phuma no nws mus poj niam Fab Kis, nws mus tuaj Fab Kis tog, yawg rub Fab Kis tuaj tog, rub Nyab Laj tuaj ces sib ntaus sib tua nej thiab kuv peb yog cov tuag dawb. Nej paub no los? Hnub no kuv thiaj hais li no rau nej kom nej to taub. Kuv piav no piav yog khuam hu loj tuam xwb na. Nws hu observation knowledge kom peb kawm thiab peb paub peb recognize tau hais tias yuav coj los sib qhia kom peb tseg yam uas cuav txwm tsis zoo ua lub ntsiab yog li no xwb na. Mas qhov Hmoob yuav pib thiab Hmoob yuav ciaj sia tau yog dab tsi? Yog li na yog tsis ua cov no yuav ua dab tsi? Xib fwb Txawj Vaj qhia tseeb tseeb rau nej. Qhov Hmoob yuav tsim txiaj muaj ntsej muag nkag tau nce tau rau saum lub sam thiaj yog los coj tus xas xas nas Christian kom thoob plaws Hmoob qab ntuj. Ces nej xyaum cov kev ncaj ncees, kev xab npawm phaj, kev khaum lob nab thwm, xeeb kas lej kas los hu chain of command in order li no mus, es tus hlob hais tus yau mloog, tus yau hais tus nrab mloog, sib hais li no mus thoob tag nrho Hmoob ntiaj teb. Ces peb yog kev kawm doctor lawyer dab tsi peb kawm tiav li no los peb thiaj muaj nqis. Tsis yog peb tiav doctor lawyer engineer dab tsi peb txawm muaj nqis, tsis yog thiab lauj. Cov kawm tiav ntawd lawv tsum tau muaj npaum li xav, lawv tsum muaj laj kam, muaj xes thab kiv, muaj ub muaj no, nyias ua nyias tswv cuab rau ub rau no ntag mas koj los vam meej kuv los vam meej mas yog millionaire xwb ntag lauj, kom nej to taub lauj. Phav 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 puas puas phav phav mus kaum tawm phav 30 phav mus li ntag. Ces hnub no ces ua cas cov nav millionaire no los lawv sib haum xeeb tag ho lawv sib saib sib khaum lawv sib nav thwm tag tsis hais lub field twg los sawv daws to taub tag ces hnub no pab no ua dab tsi thiaj ua tiag tiag ces hais txoj kev ncaj ncees yog vim sawv daws coj tus xas xas nas no lawm ces hnub no hais txog lub teb chaws twg los luag nav thwm koj. Luag txawm tsis muaj ib daim av lub teb chaws koj nyob los koj nyob lub twg luag nav thwm koj. Ho yog tias luag nrhiav Hmoob tsim txom qhov twg los nej muaj peev xwm hais tau rau hauv oos kam txaj pas txaj txaj luag ntiaj teb qhib qhov muag nrog nej tham nrog nej paub. Kuv tsis yog hais tias piv tau doctor tau lawyer los tej niag paib los sib foob sib ceg, kuv tsis mean qhov ntawd lauj. Koj keej yam twg los taab npaum li xav, koj keej yam twg taab factory, koj ua tsi no ntag lauj. Kom luag hais tias zoo li cov dab tsi cov Jews cov Israel na yog thiab cov Armenian, qhov twg los thab nas khas yog luag, qhov twg los npaum li xav loj yog luag, qhov twg factory yog manufacture ib yam dab tsi los yog luag, luag ua tej no tag ces hnub no leej twg twb ntshaw nej na. Nyij Pooj los yuav yuav nej, ho Thaib los yuav yuav nej, Nyab Laj los yuav yuav nej, Nplog los yuav yuav nej rov qab, India mus rau Suav los yuav yuav nej rov qab mus li no. Nej twb tsis txaus faib mus nyob luag lub teb chaws ntiaj teb qhov no. Hnub no kom nej to taub tias txhob mus piav txog yus tib tug nyuag Hmoob khaub hlab niag Hmoob ntsiab ntse Hmoob phem Hmoob lim hiam ntawd li tsis piav txog li na. Noj peb caug twb sib ntaus sib tua na, tham noj liab ib chim twb sib mus sib nyas sib tua lawm na. Poj niam me nyuam xwb mas nyiag koj thab kuv poj niam, kuv deev koj poj niam, koj caum kuv, koj hais kuv, kuv hais koj. Zoo nkaus tej tsiaj nruab nrag sib tog, tej npua teb uas txiv thais npua teb sib tog luag tseem muaj caij muaj so, Hmoob tsis muaj na, nej puas to taub na? Xav kom txaj muag na, Hnub no kuv zoo siab npus xav rau huab tais ntuj tias Hmoob tuaj Amelikas teb no lawv ntse lawm, ntse yog ntse dab tsi? Tsis yog ntse txawj es kawm tau degree dab tsi, yog lawv los nrhiav txoj kev ncaj ncees coj xam xab nas lawm, lub ntsiab yog qhov no na. Es tus twg me tub me nyuam los qhia Vajtswv zaj, qhia Bible tag, qhia kev ua zoo, qhia kev ua tshwj, qhia li ub li no lawm no ces tsis ntev tom ntej no mus tas ib ob xav tab vaj no ces nej pom Hmoob los ua ib co neeg uas holy, holy, holy dab tsi nation los yog holy tribe ib yam cov Israel rau hauv no lawm, ces qhov no ntiaj teb thiaj nab thwm nej. Es piav lwm zaus kuv los piav dua lwm yam rau nej mloog thiab, tab sis hnub no piav li no ua ntej tso nej kwv tij sawv daws, vim rau qhov tias nej tsis ntseeg nej saib, tus Xeeb Xyooj ces yuav nyob hauv nkuaj mus txog hnub uas tsis hnov nej piav kam teb kev chaw kiag lawm ces luag rho Xeeb Xyooj tawm. Yog tias nej hnub no nej piav txog Hmoob teb chaws, Hmoob teb chaws tus Xeeb Xyooj tsis muaj hnub tawm li. Kuv hais li no rau nej xwb mas. Peb tuaj nyob teb chaws no peb ya mus lub nyob hoom dab tsi, yuav mus rau Hawaii, yuav mus rau Alaska, mus rau sab ntuj twg los tau tas, yuav lub tsheb zoo npaum cas, ya nyob hoom npaum li cas. Peb cov Hmoob no muaj nyob hoom ntau li ntau na, nej puas paub? Es luag xav mus qhov twg luag twb mus tau tag thiab na. Es nim no yus tuaj txog yus tuaj mus nyob hauv nkuaj tuaj loj vim tib qho yus lub nyuag hlwb me me uas yuav yuav Hmoob xwb xwb los ua lub teb chaws xwb xwb rau Hmoob xwb, muaj ib tug Nplog nyob hauv lawm, Suav thiaj tsis kam pab peb lawm. Lub no tsis muaj ib tug neeg nyob lub ntiaj teb no ua cov num ntawd li. Peb sib ntsib dua na kwv tij, txhob chim txhob npau taws, twb tsis xav kom deb deb, es peb sib ntsib dua lwm zaus, daim ob daim peb tseem yuav muaj tuaj tom ntej no. Sib ntsib dua.